tswela pele o re boka moya wa ka. Tsohle tseo nna a di ke di boke lebitso la hae le kgethehileng. Bokang Jehova moya wa ka. O se ke wa lebala ditshitso tsohle tsa hae. Ke ena ya tshwarelang makgopo a hao bohle, ya fodisang malwetse a hao kaofela, o lopollang bophelo ba hao lebitleng, o rwesang lereko le mehauhelo e ho wena. A re bokeng Jehova. Bontate, a ke ke utlwe re le boka Jehova le reng.